İşte benim hatunum. Bu hainin kellesini alma şerefi senindir beyim. Kim bana itaat etmez, beyliğime baş kaldırmaya yeltenirse bedelini de kellesiyle öder. Hainin kanı bize intikam şerbetidir. Sana değil öz kardeşim, kendi canım fedadır beyim. Yeter ki sana zeval gelmesin. Yanımda yiğit oğlum, yiğit hatunum, yiğit Alpberim olduktan sonra gayrı benim sırtım yere gelmez. Çavdar Obası'na da az kaldı baba. O oba atalarımın, kardeşim Candar'ın obasıdır. Bundan sonra benim obam olacak. Arkamızda dağ gibi Emir Saadettin var. Gayrı bu topraklarda biz hüküm süreceğiz. Eyvallah beyim. Yiğit Alpberim, cenk yerinde düşmanı çiğnedik. Hainin hesabını sürdük. Şimdi obamıza varıp bu toprakların hakimi olma vaktidir. Kim bize asi durur, kudretimize itaatsizlik ederse hepsinin kellesini mızraklarımıza saplayacağız. Bahadır Bey çok yaşa! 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 Ertuğrul'un ölümünden sonra Karacahisar'ın havası sanki bir değişti. Kayılar ne durumdalar? Ertuğrul'un acısını üzerlerinden atamamışlar efendim. Kolay kolay da atacağı benzemiyorlar. Başlarına gelecekleri bilseler bugünleri nimet sayacaklar.